E o le ua e susuai, le la lo langi nei. E o lai matutu, puai o mea, toto inai. Le atua ia whaapena, o mātou loto nei. Tō mai le ua, o ngā olo, a ngā ngasa. Ia tō pōai le fua lelei ua luina mai. Ia fua mai ai, ia ta i se lau, o fua e au ngai. Le atua e ia whaapena, o mātou loto nei. Tō mai le ua, o ngā olo, wa ngā ngasa. Ia lava oelo mātou tō mai i owa le atu o Abraham, le atu o Isaac, le atu o Iakob. La e oele vi inga mapale, oele vi inga matu ma watu i ate, oele vi inga le whaamanu ma le whanetanga. Mātou whaftaile nei vaenga le awhiawhi, mātou moe lolofu mro wanga leina o tau mai lo a inga ma futa. Hane le tutum whaiu mga luenga sa whawhiangai manisi e tō tele le wa tau mai le awhiawhi. Ia whafo i ate oele vi inga whafo i ate oele whaamanu ma le whanetanga no me te tele. Mea sili ese ua e whaia mo i mātou, whaaftai fui to mā, mwhai mātou whailoa, e masi o mātou to mātai tai. Aleluia, whaatau no mai whai ngā malanga ma le fia, wha moe mo Australia, steimelo neiva i aso are bala au ia iai lau wha malolonga, ele ngata fo i lea leli i o lo wanga le lei, leli i lau wha au unga, wane i mawai i lunga leli i o le tamā, o le mātou to talo, whaatasi mai ele nei a fiafi. Le polo kala mea lau whanau. Hallelujah, taulanga fiafi o nao Yesu. Amene, amene, amene. Ia, ia le atua nei vaenga ole. O le fiafi whatala whatu le ainga le whatu atua, praise God, iso staffa. O mwhai ona maua mai ei tātou polo kala me mal nei fo ia fiafi. Ia o taitei manu ia mai, a whai fo e anga i ange i lunga le awa. Ia lo fangia e le atua sau watu le ala i le mana le toto le tamo i mamoe o Yesu Keriso. O ai lava po filme o e iai po Eli Shopping Center o e anga i fo ilungo le awala i se. Hallelujah i ni talonga. Ia po e anga i fo ia whai mali e lo wafiafi. Malisi whatangi ula le al tātou po kalame awane e mata. Awane i whaia lunga lau tā vale ma me te mata mai e ao e whafoe ina le tā vale. Ia whauta, hallelujah, ni ia lele, ia whauta, hallelujah, ne i o tātou, toria le tō la whono, la bea le tā vale. Ia o tātou whapea e whaila le whina ngalo le atua i ate o e le ai o lau whatamala. A tō fo i malo whaavale vale i o mafu ai mea whapea. I anga leile atua i ate oe a tātou wanga e maile nei tu aso. Tele ti munga i Samo nei. Le ua tau mai si lau fie le maile nei a fiafi. A e maila vai le au auli. A whatatali i Samo natu e leo. A ilunga atau no malwhainga malanga si o mātou tu māmananga mai. Amerika Samoa i e whaftai o le ua. Lato ile ea lato ile ala lato ile vasale o lato i whanua wheiloa i fo e male au ona i oro i ai whainga maralonga le ia fiafi a e whaafta i tele i le ta inga male a au whaaloa loa lo tātou tapa au i le langi e ia vi ele li i muli le nganga whaafta i le vaenga le aso hallelujah ona oro. Hallelujah, maina fo i lunga le tātou penga ta wha i langi, mole atu le nganga whaftai,
I le polokalame o le mana i o le mana vo ngā luenga. Pei ona ngā lue mai ai le sunga le whaatonu e le ngata foi leo lona soa tau. Le tangata mata tio au le lei. Aleluia. Ia le fionga e. Nanai ia whiangainga bi ia le atua. Ia whamanu ia atu le atua. Tuku pia le malosi ma le whamalolonga le atua. Mawala lo sau i fua lau le lei. I awala wale tatou iai whaatasi i polo kalame whaatino o le au ouli whamuni atu o le nei aso whamuni atu le atua i le aingo le whaatotua so se mea o e anga i mai eiwhia lava le tafa ia le atua tatou iai whaatasi tatou launga whaatasi mana ia launga i le shea ato le tatou polo kalame o se launga te lele mea tau o le shea le polo kalame o foi o lo sia ina faina manuia lista ngata le loto lista ngata haleluia le yeso no fa mo nei afiafi o le te iwa e share tua ia oka o oia se faila unga haleluia o taimi fa pe nei o le taulanga afiafi el tatu taulanga afiafi mo le tatu tus faitau mai le tusi haleluia o le pese a Solomona praise God. Haleluia. Mata mua. O le pese sili a Solomona ia songi mai o ia te au ia songi le fonga. A wai sili ona lei o lo fa pepele mai wina. Praise God. Toi fo ia tatu tus pese a Solomona ta lua. O le funga o le la au i sarona, o le susana i vanu. E pei o le susana i totonu o la au tartala, o lo o whaapea la uo i teine, e whafonga. O le funga o le la au i sarona, o le susana i vanu. E pei o le susana i totonu o la au tartala, o lo o whaapea la uo i teine, vi ia le li. Ia o le aule moli leia fiafi e ta ua le loto maulalo i lumo le atua. Sili ona ta ua o le loto maulalo i lumo le atua. Mana ia upo le faila unga. Mana ia upo le poto Solomona. O le la aule o le susana po le lili o le vanu. E le tupu i lunga o se mea mapue. E le tupu i lunga o se mea e te vai atu e. Ma te ti e po le ase i tu einga po luma o se fale. E fia tele la aule o la i foi lalo le vanu. E fia tele la aule e ola i lalo le vanu. O le tu i matu o le vanu le o sarona. E tati ai le munga fua ele ne ingo o karamelu. Le munga le whapea na o si taulanga ai ia e lia ma au ona. Pa ala se ia i loa po ai le atua muni. Whapela a tafe mai ia a saule i tawhenga le timu palasi lunga le munga sau tawhenga. E hanga ima i lalo o le vanu le o sarona. Le lau ele le o sarona o le lau ele maua lalo. Ioi. O se lau ele e whainga tāna sopo inta ngata pe asa inta ngata. Una ole la aulea. Ole la aulea o le Susana. Pi ia le li. Praise God. Ole la aulea suane maofo i upo le tupu. O Solomona. Ole li i tā ua o Israel.
O Solomona o le ali itasi a Israel. O Solomona o le alo o le tupu o Tabita. Lele ua fai matupu ia Israel. O lona winga atu mai mea uma sili o na maualunga. E fatusa i ele no fua inga pe o se maunga, pe o le tū mai a se maunga. Hallelujah. E maofa i le whainga o le talale. E maofa i le whainga o le talale. Ale tupu. O au o le funga o le la au i sarona. O le susana o i vanu. Fa mai la o le vanu. So mai a pele mea lepe i te tau tilo mai lepe tau lanua. O lalo lai i ai tupu ane ai le susana lea. Mai lalo le vanu lea tu so le fa o foli mo le ato le vanu. Ale te wawa ai mai le mea lea pe te wawa ai mai le ailan. E tupu mai lalo. Ele tupu i lunga le susana. O fea le ele maua lunga po le ale i joe. O le whaatusa le ale tupu na whaatusa i ele tupu le winga o lana nofua inga. E ui na o ia o le tupu tele fungala au mana naia. Tele fungala au sasala. Tele foi fungala au winga mata ngofie teu ai fale o tupu. Fale o ainga maua lunga. Ale winga o lea mea, hallelujah. O le whatusa e le tupu, o au o le funga o le la au i sarona. E uina o au o le tupu. E uina o au e li tai ai Israel. E uina o au, hallelujah, praise God. O leli i e whalongo i aina whauina e le atua, e whamaila na tala. Ia whaia umala au. Whaia umafungala au e tupu mai lalo le vanu. O le ata o le loto o maula. Tupu ifo i lalo le vanu. Lona winga o ia o le tupu. Hallelujah, e le whaatusa tu sa ia i tupu uma. Maua lunga e anga i mai kariota e anga i mai whera la tau lofo. Inga pia ina wha. A o ia le atua. E tupu ifo i lalo le vanu. Mai le pe mu le mele a o le ata le na o susana la le tupu i foi la le van. Praise God, hallelujah. A o la ina matala le funga o la auia e alwa e ilunga lona sasala e alwa e ilunga lona manongi e matua faatumulia. Hallelujah, lunga i le anga i ane o le sasala o le manongi o le la aule, o le ata o le whau unga le atua. O le ata o le anga i ato o le whau unga le atua. E tā ua le loto maulalo i lunga le atua, e sili i le fina ngalo le atua, le loto maulalo. Hallelujah. E te ele atua i e ha. E te ele atua i e wha mawaru. Tato wa ele leo langa le sau nei mal tu langa le wali ali le nei vai tau. Tato wa ele o langa o wha mawaru lunga o tangata. Leo wha mawaru lunga o tangata o lava i le langi. O lava i lunga o le atua. Mafufonga o tangata mo lato longa. Hallelujah. Praise God. Aya. Fai mai le tupu. Mai ia le tala le tupu. O le funga o le la awisaron. Wa ulava o le funga o le la awisaron. O le susana o ivan. E uina o le tupu. Au te mana o wha vai mai la unofo a inga mana unofo ali. I le loto o maularo. Iwa ilan te talo malana mona mana onga na talia i le atua. Nga utala noa
ma le atua e whapeane i le miti e whapeane le atua. Praise God. O le ase me e te mana oi. Whalongo i tangata i ei. Hallelujah, le alofa tu noa le atua, e te le atua i e wha mawalunga. Ai fo ina le alofa tu noa i e wha mawalalo. Whalongo i lana upu malana tala na whai i le atua. Na ofisili mai le atua, le ase me o te whaia mo oe. O te avatu i ate o te mana, o te avatua i ate o whai mai lana upu. Le atua. Ia e au maia le loto matala i lau au auna e wha masino i lounu. Au mai le poto. Ole. O te lo ana uns nisio tātou e o ina sao whae lunga o tā pale ala o whapeatu. Ia au mai la sa upusa sa. Au mai la ane sa u. Ioi. Mai la upusa sa. Mai fusina valele na se ioi. Feo ai foi tele o foi feo i valele se wala. Se mai sa u valele. Yo lo fale a to o ai to inga aulo le alto ia la o mai le aulo le ale yo tato le o a mare kupe ai manga o ia ai va ia le me mana o le a fo ina le lo fatu no ie fa mawala loto le lo fa ia sa o lana fa ai uma ia sa o lana fa masinonga ia sa o haleluya lona mafa fa o wai te le no la fa pe feo no o faia le fama sinongo le nu aya fama wala le ato le fama wala lo to ilungo le atua e ano no I fama no e mese le lo fatu no te lo o e pe afo ina ya te o ele lo fatu no e tu so le afionga le atua te e fama I e fama lunga ai fo ina le lo fatu no e fama wala lo aka se ta mao ainga hallelujah Foa ie le lofa tu noa ie fa mawala. Hallelujah. Vi ia le atua se oa maseta mao a inga. Hallelujah. A maua e le tangata. Oka. O fa manuianga ale atu e tauma sua lauipu. Le amatanga o le misiona Yesu pe atato uwa ai le ua I whaali mai o keriso I malo. Umana tau mai le mea ya nga I mai Yesu o le winga mawalunga o lana tala inga, o le winga o le whaolatanga, o le winga o mea uma. Hallelujah. Nei uina whapeane Isaia, na manatu Isaia le teimi wawa I atu ai, tō le tau pou whanau mai le tele o tala angana au mai e Isaia e winga I le tangata. Hallelujah, o le whaipule, hallelujah, o le li I tā ua e ilo na ua le malo. Ato eva ai Isaia. So le, o la le ua tau mai le. O la le ua tau mai le tangata I le lao. Hallelujah. I le whaasolonga ea ua I perofeta I le tupu mai. Hallelujah o Yesu ma le whapeane o Mika. Hallelujah o petele ema e farata e whanau mai ai. Hallelujah e le tō pito oe awa e whanau mai a te oe. Hallelujah. E whanau mai a te oe. Hallelujah le li o le nuu. Hallelujah e le tō pito oe a yuta awa e whanau mai a te oe le whaipuri. Ni ia le ali. Ai whanau mai le whaipuri so le e sau solo tangata. Oka fua ina le lot. Le alofa tūnoa I e wha mawalaro. E o I topu. O mai e impuru li pano, le puru muro, o le auro. Hallelujah. O mai le mea mamao. E sa ili mai. Hallelujah. E sa ili mai e mau atu I le whale povi. O ka se mea ia ngai mai tangata ua toro lato walofa. O e o mai ma le loto wha mawalaro. O le tupu leo tangata I uta I ana varo ia. Walato o mai lo lato utalitonu. O le tupu mai le atua. O le tupu e fio mai le atua e matautia. Hallelujah lo lato o mai ifo atu. E ese mai la ngona o iuta ia lai whaatantali. Hallelujah I le Mesia. I le keriso e fio mai le langi.
ese ale mafaufonga, ese le mafaufonga le me tu ia ia le atuana whaamanu yanga i le tangata whaamaua lalo lona loto. E fua ina ia te ia le alofa tu noa o le atua, e ia i le alofa tu noa. O mea uma e tupu le alofa, o mea uma e tuli mata i e lona alofa, o mea uma e anga ia i le alofa. Nate mo mia e le ai longa tangata. E nate mo mia, haleluia, le file mu o le atua. I ia le ali. E tā ua masili sili le loto o maulalo i luma o le atua. O le amatanga le o le misiona i Yesu Kirisu. Ui mai le fale popi, oka. So, ina ia. Haleluia, misiona uma i tātou, ia sili nisi uma i ate i tātou, o le ata na o le loto o maulano. Asili whaafeo ka kinga inga e aonga, asili whaafeo ka kinga inga e sai, asili whaafeo e whamai, ia sili nisi uma i ate, o le alo poto, o le alo wata mai, o le alo uta mao a inga, o le hafa manu yanga i tele o i ate oe, ia sili nisi uma i ate, o le ata o le loto o maulano. Fa mai Solomona o le funga o le la awi sarona o le Susana o Ivanu e tupu i foi lalo le vanu e uina o le tupu a o lona langona le malona tangata atoa ia tupu i foi lalo le vanu o le ata o le tangata loto o maulalo e foa ina ia te ia le lofa tu noa o le atua i mea umala wa mai fa masinonga ni lo fa Solomona pe fa fen fa masinonga le aya tapa ile pelu haleluia o mai pelu ilo lima mai se pelu sa vali mai fita mo le pelu vai luar ta mai titile wala tile mamao le mele sa vali mai mil fita male pelu tu mai ele fita ai fa tu Solomona vai luar ta mai titi to furta gata malana i tu to furta gata malana vaenga haleluia fa lia o le lofa tu noa o le atua fa masino sili le nganga o le atua wa langa le fafine wa alanga le fafine e tumu i le alofa. E ui na o lana pepe, e ui aya, wana la ngona i le loto o mawalalo. Haleluia. Afu se ala le saunia i ola lau tama, pe abe a ua ola le tama na whanau i lo manapa. Aua ne i fasi o tia, mi ia le li. Na ua fionga le tupu. Ave le pepe o lo ola, ave lo usole na. Fai maia, avatu mo ia, aya. Praise God. Ai o malolo. O le ale wingo ia mea. Loto maulalo e fua ina le lofato. Te ele atua i e wha mawalunga, ai fua ina le lofato noa i e wha mawalalo. Aka. Falongo le upu, ele se aya, o le tali fo ina o mai, o le tali a mi o tonu. Le anga o le pelu le na vai lua i tamai titi. O le pelu le na vai lua i mai e vai lua. O le a mi o tonu o le atua, o le a fionga pa ia le atua. O le sulu i o vai, ma le malama lama i o wala. Ele se fai unga, e fai ele. E whaau ngā i le pēlu lea. E le se whaai unga. Wa au teu i le uloto la ua fionga ne i au anga sala i a te oe. Fe au ole ne i a fiafi. E tā ua e sili le loto maua lalo i luma o le atua. Haleluia. Amu ia e loto mawala. Haleluia. Pre awa e maua i la tau le lofa tu noa o le atu.
Praise the wai o ila tau le malo le atu. Vi ia le ali. Praise God. Vi ia le atua. Le va i atu. Isa ili ngā malo al tangata. Milis fai upulea e so o mai. O bia no atu. Falongo le fa upunga al tangata. E pei o le Susana i to tonu o la autaltala. O lo o whaapea la uo i teine. E pei o le Susana, o au o le funga o le la au i sarona, o le Susana o i vanu. E pei o le Susana i to tonu o la au talatala. O lo o whaapea la uo i teine, o lo tala noa. Hallelujah. Hallelujah. Ile e kalesia, o lo o ui mai whaingata. Pino fato o le tatia le vanu o le vanu o sarona. I le tafe mai e ola te le la au palasi la lo le vanu. I le whanua la au matasi. Ai tupua e aile la au le o le Susana. A le ufai mai e pei o le Susana i la au tala e whapena. O loo wa ai le tupua e le ngata ina tupua ai lalo. A ia tupu mai lana nofua inga i matui ma le whainga tā o mea uma. Ai sa iai lo na whaatua tua ma lo na whalangolango o le atua o lo na ola tanga. O le atua na ia au maia mea uma i a te ia. O le atua na ia whanot fo o ia i no foali. O le atua na ia whaamamaluina lana nofua inga. E ui mai whainga tā e ui na whana mai ua le ololeanga e pei o le Susana e whapena la uo i teine o lo tala noa i le e kalesia le atua o lo tala noa i le uo pele o le ata o le e kalesia e whapena la uo i. Hallelujah, praise God. O lo whapea la uo i teine. Hallelujah, tele teine. Ai whapela o wo i tene i ele wo whapitoa o le tangata ea. Hallelujah, na te talia whita, na te talia ti ngā, na te talia mea ti ngā e tele. E ui mai ai. O le ata o le e kalesia whinau. O le ata o le e kalesia tau sinio. O le ata o le e kalesia tau wivi. O le ata o le e kalesia o la tau mawhai. Manu malo ai. Ni ia le atua. Praise God. Hallelujah. E te le e whapena la uo i tene o la ata u teine e tala noa le kalesia ua fini. Ai whapena la na uo le angai o le kalesia umai o a. La ngā tatou wa ai le ata o tau pou e to asfu, o tau pou tangata. O le kalesia le atua. Aia. E ia le ekalesia whapitoana whai mo lātou le whātalitali atu. Ilea fio mai o le whato a whai aba o ilea taupu. O e na o tā pena ma o sauni undi. Hallelujah. Na o ma le wha moe aua ne ito i lalo. Na o ma le wha moe ia sitia i lātou. Na o ma le wha moe e ao na o lātou pai atu. Hallelujah. Le toe ngā yo inga le whawhine puna toto. O lona ui atu i lalo o tangata. Totolo atu. Le ai aso na whamoe paua o le a se mea e pai. O le tū pau o le ofo o le mea pito i lalo o le la eio ke riso pau lea. Na o pai ai le tū pau le walava lea moa. O le ata o le loto maulalo. Hallelujah. Te ele atua i e wha maualunga. Ai fua ina le alofa tunoa i e wha maualalalo. I lele. Praise God. Hallelujah. Glory, glory, glory. I ale atua. Ia tatou whanongo se whalau atu tatou wa inga waftai lausunga le whatonu. I lele. Mole nei maftan fo nei a fiafi vi eleli praise God tema manu ia nei a fiafi to ale pai mui vi ele atu angale le atu lo sungale
Whaifi au uso vi ia le atua, praise God. Anga le le atua, Sister Gemma, kato kuki vi ia le ali, praise God, hallelujah. Ana tongia le teine o le moli o le aba, mai lauli i America Samoa, praise God. Whamuni atu le atua ile anga ima yosi o tato a inga talofa ilo uso au ona, hallelujah, mai le waikiki talofa Paulo Antonio Hunt, ni ia le li whamuni atu le atua i mea umalava miliama lia ina talofa. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ia ile anga le leo le atua, ia ile pa, ia le atua. Ia i whamanu yanga le atua mo oe le uso le tua fine ile nei a fiafi. E te le atua ia whamauarunga. Hallelujah, mali rosa tasi kuresa le teine mai Hawaii talofa waikiki. Whamanu yatu le atua, praise. Te le atua ia whamauarunga. E fua ina le alofa tunoa ia whamaula. E tāua ma sili lunga o le atua le loto mawala. Oka. Oa mai oil nei vaenga o le. Oa mai oil nei vaenga o le afiafi. Oa mai oil nei vaenga o le aso. Mā lo le so i fua mā lo fōlau. Mā lo le tau. Ni ia le ali. Ese le oa o le mea ta ua o le loto mawala. Oka le loto o tā vita a. Oka le loto le nei tupu. E li tula i mai lofa, o tātou e matai lo i se ainga, o tātou matai. E le whaia fua le kala le smakai. Iwa e whapena le. Talofa spaia. Ayo mata, no wao talofa. E le se me la vai fua kala le si. Ari smakai, ngar whalongo al kakalako, iwa whapena. O tula i mai le matai sole. Wa nge e kau au. Yo o sa fa inga na to ina e ten mali o so le oso al tangata. Ya o ma. Na la tamo le sui al mato bainga e ama yo fa pena. Wale lo le va no foi. Wale lo le va no foi tono le ainga aisia. Wa mawalunga ma wanse matai ai wa tese ale mea e si i ai lo ma fo le nganga le mo le mea ta o le mesili o le anga sala sili ona ino si ai le atua o mo le ola fete mo le pepelo mo le ola mimita mo ola fa mawalunga fete wa fete le tanga to fa fete le ti apolo Whainga o au tala e whewhete, le whainga o lau savali e whewhete, le whainga o lau tautala e whewhete. So sto i ngā whainga e te whaiai oe, ngā o mea whewhete. O le mea whawhewhete ale ti apol. O e whaaleanga i tātou, e whaaleanga i so se tasi. Sau ai lo wolanga, o sau i se o langa, maualunga mle matautia. Hallelujah, praise God. I ia le ali. Ele le atua i Jamie Umalapa. Praise God. Na mawhamata ia mara uso le isi e isi tangata le matou a inga. Ia le lofa fo. Le winga o le tautua. Ia. Ai se i. Se inu le tautua. Io e. Uoti se uso. Ai tu la mai le si uso la e la te tu mai malisi us le si tangata le te fa to isa wa tofie no fo mai le ainga oka to le mo wa sa no lo uso le almena va tu i hallo ia ele si fa ma wa lunga e tato te va ai if polka la me le atua wale lo el tangata le va tapu le fai mai ana tongia le mai ia le ala tanu moa langa te lela na fautanga male ia mare to fata tala o le lo le tangata le vano no fo pe o le upu fale wa maua ula futi a o maua la ula ko le lunga lo ua ia le fuki ai e o ko o pepa
vi ia le atua mo wala ula ile ua io ua le fai ba ai ia nga ua fuki ale ula nga ua io aso la sa fai ula lau fai ya fuki aba ya moko ya ole le pa fa il me la le fai le ua maua lo ua maua lo le ula fa le te ilo o kas se fa mo ngor to mai titi o tu la i me fai al mato ai ngor me patino ai o so mai tau finga le to malo tau fi mai le ula le talo ma David o sale talo lo sugar se tai lo to lo malo si o talo malo si praise God hallelujah to lo malo si mai te le uta ia te lopo wa to va ala to ina ia le wa tu wa tau nu mai le tata ma anga mai na ne fa tato ala la fanga tato la I fe le me manu e piki ale wa mai e tato to la na ne ma to ina le to nu mai ia lo fatu mani lo sa ta siguresa ta lo fa wa ula utala e fa I o il pokalame What te e mai tangata ia maua. Mea, oi fai, wale no fo se uso le me tauna aya wa avelo uso fa no fo mai ole le pou wal fo ia le vai. Le pou fo e masane ia le uso ali il matonu e no fo mai tangata le uso ali. A o pou la to ta mali ia. O so le no fo to malo e sa uso fa. Fa se e tua ngalu mai tua. Fatoli. Fai fa le lei. Fai fa le lua kalma le lei. Se au te popole. Upu ia e sino ua lo fai se uso. Te pole ia le lei. Se. Lo te fa longo I tala le li. Ina e fai le nuku e le mana. I langa le vatu o I tato wa inga. E mai au. Wale se tangata. Wa vese sa o al tala se uso. Tala e toa. Loto mawalalo. Noa mea uma sa waia se e mai tua ea. Ni ia leli. De umea ave ese lea tua le tangata wha mawalunga. Ave ese lea tua le wha mawalunga. Ave ese wale ato ato le tini. Wano pe seisi vai. Ape na a. Lo winga la lata tala le tawatu e te ele atua I e wha mawalunga ai fua ina le alofa tu no I e wha mawalala. O lo whatali mai haleluia Yesu ke riso I ate au I ate oe. Sili nisi uma I ate oe. Sili nisi uma I ate au. O ai tangata o le ali kai lofa I se mea ia sili nisi uma I ate oe. Wha maulata na ora tangata wha mawalalo. Hallelujah. Praise God. Anga leile atua mpa I atu le atua. O le funga o le la au I sarono. O le Susana o Ivan. E pei o le Susana I to tonu o la au tala. E whapena o le Susana e tupu ele ngata e tupu mai la le vanu. Tupu mai fo I palasi mai I mo meo la au tala mo thorn bushes. Walanga o la au e tele mo le ano so e fia le mea o so mai e tonu ina. Vale mea so mai el Susana. I to tonu o la au tala la au le angoso I la au rosa to inga el to inga rosa le na e matu tu ai punga mai ai kokong. Fai mai le tala ta malo e fa pena la uoi tene. Hallelujah e tele ale mau tene fia la ku nga ole pau ale o kengi o ke manga o. Tala le a Solomona. Pauale o le teine ui mai whainga tai matau I le atua. Hallelujah, pepelo le au le lei, e pepelo le matangofi. A o le fafine, a o le teine, a o le tausala. Hallelujah, e matau I le atua. E vi ia oia. E ta ua le loto mau lalo. E sili le loto mau lalo. Ai fo ina e le atua, le alofa tu no I e wha mawalalalo. Poi le atua le vi inga le wha manuma le wha ne tanga le nei afiafi. Anga le atua le ainga le wha totua. Wha manu atu le atua I fo fuanga o le nei afiafi in porkalame uma.
i mātou le lo palasi nei timunga ia a o whaaftai i le atua i lana Paul Kalame whasoa a mō lana whanau. Iei ume uma i le vi inga iei a te ia le whaamanu ma le whaanetanga. Hallelujah. Vi ia le atua. He tala ia le oso ma le ukso le maloli mo le maloli mo le taulaga oi bole mana i o le mana vo ngā luenga. Ia. Ele o le toto na whanau wai. Ioe. Ele o le toto na whanau i te ilo tangata e whanau mai lea nganga. Ele o le toto na whanau a o lea nganga o le atua a whanau i lea nganga oka o le tangata loto maualalo. Hallelujah. Whamuria le atua i le aigo le whatotua i le nei tu aso angale le iato le atua. Ia mo mia lau talo mai mo si o mātou a inga. Hallelujah. O mātou mafuta mo si o mātou ta mama le whamoe moe o lana whainga malanga i le po. O le asolulu amalama le astofi le vave au. Amalama le astofi. Ia tātou talo ia iei whaunga le atua ele ngata le sau le ea i le mana o le toto le tamai mamoe o Yesu Keriso. Whataunu o le whamoe moe. Alofa ngia le tātou a inga le neiva e ngole a whiawhilau o ona e tau tua ia te oi le nganga whamau alalo. Ona o Yesu. Amen, amen, amen.